Абы сытыт жиӏар, Алхьэмдулиллах? Къигъэкӏуа и лӏыкӏуэр худара дин аль-хьэкърэ и гъусэу жытӏатэ. Езыр а псалъэр къызыхихыжар Аль-Фатхь, Аль-Фатхь сурэ хэт Къурӏэным. Сыт хуэдэра? Инна фатахна лака фатхьан мубина. Аращ ар Аль-Фатхь сурэ къыхихыжауэра мис псалъэхэр. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ج الهدى ج الهدى щӏэныгъэлӏхэм къикӏыу жаӏар Къурӏэнымрэ суннэтымрэ къыхэха щӏэныгъэращ жаӏэурэ, Къурӏэнымрэ суннэтымрэ къыщыкӏуэ къыхэха щӏэныгъэращ жаӏэ. Мис апхуэдэ щӏэныгъэкӏэ бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмэр къытхуигъэкӏуа Аллаху Тэхьэлэ. А щӏэныгъэр акъидэм ехьэлӏауэ щытынкӏэ хъун. А щӏэныгъэр фикъхым ехьэлӏауэ щытынкӏэ хъун. Ар аль-худара Дин аль-хьэкъ жиӏа. Лӏо абы къикӏыр? Дин аль-хьэкъ. Дин пэж жиӏэура абы къикӏыр, ауэ зэрызэпкърахыр дауэри? Лэжьыгъэфӏ жиӏэура, лэжьыгъэ дахэ, жиӏэу зэпкърыха. Аль-амалу салихь. Дин аль-хьэкъ жиӏэ, лэжьыгъэфӏ жаӏэу. Ар тэфсирхэм апхуэдэу щӏэныгъэлӏхэм щызэпкърах. Абы теухуауэ Алыхьыр зэрыщыхьэтыр урикъунщ жиӏа. Апхуэдэу Алыхь Тэхьэлэм бегъымбарыр къызэригъэкӏуам теухуауэ Алыхьыр зэрыщыхьэтыр ирикъунщ. Ар аятым къыщокӏуэ. Уакафа биллахи шахидан. Лӏо абы къикӏыр иджы? Дин щӏэныгъэм теухуауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ зыри щыӏэ. Ара абы диныр зэрызэпкърихар, Къурӏэныр зэрызэпкърихар нэхъыфӏ зыри щыӏэ. Абы езы Алыхь Тэхьэлэр щыхьэт техъуэжа. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а Къурӏэнымрэ суннэтымрэ тхурикъунущ жиӏэура диным теухуауэ. Зыщӏыпӏи укӏуэн хуей. Хьэуэ, тхурикъунукъым. Акъылкӏи зыгуэр хэлъхьэн хуейщ абы жызыӏэ щыӏэ. Мис акъылкӏэ хэлъхьэн хуейщ жызыӏэхэращ а диныр зэӏызыщӏар. Ара къыщӏежьар а сектэ гупыр иджы. Хъэуаридж хуэдэу, джэхьмие хуэдэу, къэдэрие хуэдэу. Ауэ ахьлу суннэ уал джэмаа Къурӏэнымрэ суннэмрэ дытекӏкъым жаӏэ акъидэм теухуауэ, дин ӏуэхухэм теухуауэ. Имам Ахьмэд сытыт жиӏэр Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ? Къызэрыкӏуа дыдэм хуэдэу жыдоӏэ, жиӏэ. Къурӏэнымрэ суннэтымрэ къызэрыкӏуа дыдэм хуэдэу жыдоӏэ. Къурӏэнымрэ суннэтымрэ дыбэбэкъукӏым, жиӏэ. Къызэрыкӏуа дыдэм хуэдэу жыдоӏэ. Къурӏэнымрэ суннэтымрэ дыфӏэбэкъукӏым, жиӏэ. Сэ щӏэны ар и гум илъыну дэтхэнэ зыми, жиӏэ. Дауэ уи фӏэщ зэрыхъур? Алыхь Тэхьэлэм и сыфэтхэр жаӏэу щытмэ, къызэрыкӏуа дыдэм хуэдэу си фӏэщ мэхъу. Ар ирикъуну. Къригъэкӏыр сыт абы? Къригъэкӏыр модрей гупхэм ещхьу. Ара абы къикӏыр? Мыращ жызыӏэу нэгъуэщӏым хуэзыхьахэм дахуэдэ, жиӏэурэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ хьэдисхэм къыщыкӏуа Алыхь Тэхьэлэр къох жиӏэу. Сытыӏэ? Жэщым иужьрей и ӏыхьэ ещанэм къох жиӏэ. Сыт абы теухуауэ хужыӏэн? Зыри жыпӏэн хуейр. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏа ирикъуа къох жиӏэ. Хьэуэ, къехым. Атӏэ мыращ абы къикӏыр жыпӏэу нэгъуэщӏу щхьэ зэпкърыпхыжын хуейр. Арат имам Ахьмэд хужиӏэр. Къызэрыкӏуам хуэдэу жыдоӏэ. Ауэ зыри зыми едгъэщхьэм, жиӏэуращ Алыхь А езыгъэщхьахэм зэрещхьыр. Ар зэпкърытхыжра абы и псалъэ имам Ахьмэд. طيب.